les années 1930, Cuba est une des destinations préférées des riches Américains. Caméra en bandoulière, ils débarquent par milliers à la Havane pour s'encanailler dans l'île de tous les plaisirs. Ambiance tropicale festive, casino à gogo et des bals accueillants où l'on danse sur les rythmes chaloupés du son cubano. Le son cubano est une musique à danser langoureuse et entraînante. On y retrouve des sonorités d'origine afro-caribéenne revisitées par le jazz. À Cuba, c'est la musique favorite d'une bourgeoisie locale naissante qui compte à la fois des descendants d'esclaves et des immigrés européens. Dans les années 50, les orchestres cubains se font une concurrence acharnée et rivalisent d'invention. Ainsi naît le cha-cha-cha. Ludique, sensuel et syncopé, il enflamme le nightclub. Et sur la piste, la compétition est ouverte. On crée des figures de plus en plus élégantes. Une autre danse allègre, tonique et voluptueuse fait aussi un tabac à Cuba. Le mambo. Dans les dancings de la Havane, Américains et Cubains sautillent et se déhanchent ensemble jusqu'au bout de la nuit. Malgré les rumeurs de la révolution, c'est l'âge d'or, l'apogée de la fiesta cubana. En 1959, Fidel Castro et ses guérilleros prennent le pouvoir. Juste avant la fermeture des frontières, de nombreux Cubains fuient l'île pour gagner les États-Unis. Ils sont nombreux à s'installer à New York, dans Spanish Harlem. La musique latine y est encore très en vogue, mais peu à peu, le rock et la pop la remplacent dans les discothèques et à la radio. Alors, pour redonner un coup de fouet à la vague latina, la maison de disques Fania Records met au point un joyeux cocktail de musique cubaine et lui donne le nom de salsa. Et la sauce prend. La salsa au rythme syncopé qui donne envie de danser dès les premières mesures s'impose dans toute l'Amérique. Puis à partir des années 80, elle fait le bonheur du reste du monde. La fiesta cubana a encore de beaux jours devant elle.